Moin, Sie Leichtmatrosen! Mien Naam is Miss Lolhey. Dat steiht för Lachen, anners warrt langwielig. Nu fraagt ji jo bestimmt: Wat will de denn hier? Dat is heel eenfach to beantwoorden. Ik wurr van Oostfreeske Landskupp fraagt, of ik de Böskupperin van Septembermaand is Plattdüütskmaand wesen will, un dor heff ik natürlich foort toseggt. Denn bi sükse Projekte maak ik heel geern mit. Vör 2 Johren heff ik mien eerste Video op YouTube hoochladen, avers neet op Plattdüütsch, sonnern op Düütsch. Vör knapp een Johr heff ik mien eerste Video op Plattdüütsch hoochladen. Dat was allerdings neet mien Idee, sonnern de Idee van mien Mama. Begeistert was ik eerst neet van disse Idee, denn ik doch, well kickt sik op YouTube Videos op Platt an? Un denn irgendwenn doch ik, probeer dat doch eenfach mal ut, denn so wat gifft ja noch gor neet op YouTube. Un ik harr nooit dormit rekent, dat de plattdüütsche Videos so goot ankamen. Mien eerste Plattdüütsch-Video hett al över 16.000 Klicks. Nu stellt sik natürlich de Fraag: Worüm maakst du dat egentlich? Ik sülvst heff Plattdüütsch as eerste Spraak lehrt un ik will junge Lüüd un Lüüd, de keen Plattdüütsch proten könen, dorto animeren, disse Spraak to lehren. Denn man kann manche Saken eenfach op Plattdüütsch anners seggen as op Hoochdüütsch. Büst du mall? Klingt doch en bietje anners as: Büst du verrückt? Natürlich will ik mit mien Videos de Lüüd ok to lachen brengen, denn anners warrt ja ok langwielig. Wenn ji noch mehr van mi weten willen, well ik bün, woher ik kaam un wat ik sonst noch so maken do, denn wüll ik seggen, fraagt mi doch eenfach sülvst. Bit foort!